Aruba. En berdad nos ta tratando e cambionan den kiesverordening cu a wordo proponi door di gobierno di Aruba. Si tur hende por corda ainda, ultimo eleccion tawata tin hopi disputa ariba locual cu ta e hecho cu normalmente e partidonan ta entrega nan lista di candidatonan cu nan ta bay participa na eleccion cune. Y despues di esaki nan por haya un registro cual ta un lista cu tur e nombernan y informacionnan di e votadonan cu nan por haci uso di dje y asina tambe hopi di e partidonan ta haci un control ariba ken a bin vota y ken no a bin vota. Ultimo eleccion nos a wak cu ta tin un disputa cu a termina te na un caso den corte pasobra esaki a wordo entrega sin cierto informacionnan, por ehempel adres, number di telefon, entre otro. Anto esaki pa hopi partido of e partidonan en principio partidonan mas grandi na Aruba den pa area politica a haci uso di e registro aki pa hopi aña pa check den e kiesregister hunto cu nan database cu nan tin pa wak cua miembro a bin vota y cua no y hopi biaha ta haci uso di informacion aki ora cu nan wak cu un hende cu no a show up nan ta bay busca e persona na su cas. Anto tresele pa vota. E realidad ta cu nos tin un cuestion aki di privacidad cu a bin na discusion y huez a duna razon tambe cu e no ta haya cu ta na su lugar cu nos por duna un registro di persona cu tanto informacion sensativo y nos mester conta riba e privacidad cu tin cu wordo garantisa di cada ciudadano na Aruba, no ta tur hende kier pa nan adres y tur cos ta eyfo. En principio mi ta kere, nos por wak awe tambe den sala, ningun hende tawata den desacuerdo cu esaki. Ta wordo proponi cu e biaha aki e registro dus mara den ley, si e ley pasa awe, e lo wordo presenta cu nomber y fam, stemdistrict y tambe e number cu ta wordo atacha na e persona pa pa locual cu ta e parti votacion. Y e otro cambio tambe cu a wordo proponi Ta locual cu ta e entrega di lista cu lo mester tuma luga of lo por tuma luga pa ley digitalmente y despues di entregue digitalmente tin 24 ora pa entrega un copia, un hard copy tambe na Electorale Raad. Hecho ta cu a bin cu un amienda awe di fraccion di avp pa locual cu ta e fraccion di oposicion unda cu nan a presenta un amienda pa en todo caso purba garantisa cu un next time pasobra tawata tin mas cu un disputa ultimo eleccion. E otro disputa cu tawata tin tambe ta cu pueblo di Aruba a firma pa haci e peticion pa un reconteo di eleccion biaha pasa. Enton mi ta scucha awe señor Tevreden di mep ta bin bisa cu mep partido mep a gana abrumador manera cu mi a bisa un rato pasa den mi disertacion e unico Ganadó abrumador ku tabata tin tabata e lider di mep ku a kita tur e votonan di su koleganan, anto el a bai ku tur pa el a saka e kantidat di voto ku e tabata tin. Un partido un ta gana abrumador si bo a bai atras ku 1400 voto. Un partido un ta gana abrumador si bo tin un oposishon ku ta karga 38.000 voto, anto bo tin un koalishon ku e partido di mas grandi tin 20.000 voto. Dus, en todo kaso ke bin hunga politika, pero e realidat ta awe ku nos sa si ku eyfo henter komunidat di Aruba te awe Ta cuestiona e resultado di e eleccion cu a pasa na 2021. Te awe tin hende ta cana insigur paso tawata tin personanan cu a traha e tempo ey na stembureau anto a bisa cu tata tin conteonan y cosnan cu a tuma lugar cu no tawata na su lugar. Y e tempo ey a inicia un caso pa locual cu ta e reconteo anto prome cu e caso finalisa Nan a deshasí di tur e stembillantenan. A kima tur, anto no por a hasi nada mas. Anto e amienda eigenlijk presentá dor di e partido avp ta bisa, no, laga nos warda e stembillantenan pa por lo menos tres luna, si tin un disputa tumando lugá, anto ora kaba, ya, si mester deshasí di nan, ta deshasí di nan. I mi ta kere pa e demokrasia na Aruba, i mi ta sigur tambe, mi laga mi bisa duidelijk, mi ta kere pa e inseguridat i instabilidat ku pueblo di Aruba ta biba den te awe, Puntrando na mes si e conteo aki tawata cuadra of no, mi no ta wak cu e ta ningun problema pa acepta un amienda asina pasobra e ta duna e trankilidad cu bo ta garantisa cu si tin un problema of si tin un duda den e conteo cu toch tin un oportunidad prome cu nan deshaci di e stembiljetnan cu por haci algo about it of ta warda pa corte tuma un decision. Pero manera bo sa, Marco, esey ta custumber di semper, aki den no ta politica cu kier cuestiona huez, cu kier cuestiona, esey ta argumentonan cu nan kier usa awe ariba locual cu ta e disertacionnan cu ta wordo hiba. Realidad ta cu Aruba y pueblo ta pura pa un eleccion y e realidad ta cu Aruba y pueblo ta cansa di e kibramento di ley, e kibramento di procedura of e manera di mara cos den ley hopi biaha na beneficio di un partido pasobra nan kier mantene nan poder, nan kier keda na mando.